Raris wénten I Bendega Pandegang titiang nyaritayang béh sané mobot punika né mangkin caritayang. Wénten kocap I Bendega, bendegané punika boya sios, wantah jatma sané geginanipun wantah ngejuk béh. Dasa balung para bendega puniki. Lantur raris caritayang titiang, yan buat adan I Bendega puniki boya sios, ipun wantah mawasta I Dasa Bala. Semengan sampun lumaku. Caritayang rikalané nemonin punika rahina sané becik, né mangkin I Dasa Bala punika jeg pradang-pradang pisan ipun sampun magedi saking pakubon danéné. Mulang pencar maring tukad. Yan buat tetujon I Dasa Bala palimunan pisan ipun mekad saking umahnyané boya lian. Ayat ipun lakar mencar ngejuk bé irika ring tukad Yamunané. Sakéwanten tembé mangkin. Ipun laju. Diastu saking palimunan pesan sampun mencar ipun I Dasa Bala, yén kénkén unduk, yén apa mirib ané ngadakang buka tumbénan puniki, jeg mamocol lacur ipun I Dasa Bala. Siki nénten polih ulam. Dong Déwa Ratu, adi buka tumbénan bantug ipun I Dasa Bala, yén biasan cepok pulangan punika jeg duang pangoréngan ipun maan, né mangkin da kalingan maan bé, dong katetes sing ada ngangsut ring pencaripuné. Nyantos lingsir né tan molih. Buin pulang pencarnyané irika ring tukadé malih katingtingang masih puyung. Jeg terus pragat puyung pencaripuné. Sayan-sayan makelo sakadi asapunika mawastu sampun soré punika inganan galah iduk punika. Raris ngungsi luan tukad. Jeg makasami sampun kapulangin sekadan sané dalem punika kapencarin antuk I Dasabala, nanging udu bantug ipun I Dasabala né mangkin. Tegarang jani ngluan-ngluanang, asapunika pepineh ipun I Dasabala. Irika pencarné kapulang. Di geli. Disampuné I Dasabala punika nganteg di luanan tukad Yamunané. Nénten ja berpikir panjang ipun I Dasabala né mangkin kraswag kapulang né mangkin pencar ipuné. Tur kakedeng sada gupuh. Lantur né mangkin caritayang risampun mulang pencar I Dasabala né mangkin mawali kakedengang. Adicara nak magiat-magiat asané I Dasabala ngedeng pencaripuné. Pencarané krasa kebang. Wéh, dadi matagen-tagenan pesan puniki Dasabala ngedeng pencaripuné buin misi matinjakan ipun di punyan biu, pang nyidang ipun ngedeng pencaripuné, adi buka cara nak ngangsut, nanging seka bedik nyak ia makedengan, baat uyakti pencaripuné. Santukan sané keniang ulam agung. Wéh, Déwa Ratu, napi sané ngadakang baat pencar I Dasabala, riantukan sané ngambahin punika buka boya ja bé sané cenik-cenik, wantah bé agung apelukan gedén béné punika. Dasabala ngaut belakang. Sawiréh pedas suba katepukin ban I Dasabala klélam-klélam punika bé gedé sajan. Péh, tengkejut I Dasabala jani jeg ngrépé ipun bangkiang. Srét! Ngaud klewang ipun Ida Subala. Jagi nampek ulam niki. Wah, Déwa Ratu, anggarang mangkin klewang ipun Ida Subala péh jeg mangan, klelam-klelam. Ih, iba. Bé gedé sing bungan ané jani, iba lakar sempal-sempal kai, asapunika pepineh Ida Subala ring bé sané gedé punika. Rakén Tingkep. Yes!